Республикӑра кӑҫал нумай енлӗ клиника больници тума пуҫламалла. Ял-салари сыватмӑшсем те улшӑнса ҫӗнелмелле. Икӗ районта ҫӗнӗ пысӑк поликлиникӑсем хута каймалла. Ҫакӑн пирки Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери пекех Чӑваш Енри шур халатлӑ ӗҫченсем пӗлтӗртенпе кӑшӑллӑ вируспа кӗрешсе чирлисене сыватас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшса сывлӑх сыхлав тытӑмӗ тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартса пачӗҫ. Ҫулталӑкӗ ҫӑмӑл килмерӗ пулин те сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсем тӑвас, киввисене юсас енӗпе курӑмлӑ ӗҫсем туса ирттерчӗҫ республикӑра. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн, медицина ӗҫченӗсемшӗн йывӑр ҫул пулнӑ пулсан та эпир ҫак сывлӑх сыхлав наци проекчӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫав проектпа ӗнтӗ эпир Центр амбулаторно-онкологической помощи тетпӗр. Пӗлтӗрхи март уйӑхӗнче ҫавна организовать туса ятӑмӑр. Халь ҫав центра малалла аталанма пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех тата диспансеризаци, профосмотр енӗсемпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ку ҫулта. Лару-тӑру пӗтӗмӗшле илсен лайӑхланса пырать пулин те инфекци хӑрушсӑрлӑхӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Клиника сыватмӑшӗн корпусӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн 60-80-мӗш ҫулӗсенче хута янӑран самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сыватмӑша кӑҫалах тума пуҫламалла. Ку 2021 ҫулти тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чире пуҫламӑшӗнчех тупса палӑртасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – кадрсем ҫитменни. Эпир, паллах, ҫӗнӗ поликлиникӑсем тума пултарӑпӑр, ҫӗнӗ ФАПсем тума пултарӑпӑр, оборудованисене илме пултарӑпӑр. Анчах та ентеш ҫавӑнта ӗҫлекен ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакан ҫын пулмасан, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын пулмасан, паллах, ҫак, ҫак ӗҫ харама та кайма пултарать. Паян ытларах педиатрсемпе пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсем, анестезиологсемпе хирургсем ҫитмеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче ӗҫлес кӑмӑллӑ медиксене тӗрев парассине кӑҫалтан тата та анлӑлатма палӑртнӑ. Халӗ тухтӑрсене 1,5 миллион, фельдшерсене 750 000 тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ял-салари сыватмӑшсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Киввисене юсанипе пӗрлех ҫӗннисене тума палӑртнӑ. Муркаш тата Канаш районӗсенче вӗр-ҫӗнӗ пысӑк поликлиникӑсем хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Юрий Марков.